Tere päevast! Mina olen Allar Veelma ja räägin täna teile siis lineaarvõrrandsüsteemi graafilisest lahendamisest. Kui meil on üks võrrandsüsteem, näete, ja siin on siis kaks võrrandit, siis pange tähele, me oleme mõlemast võrrandist juba Y avaldanud. Ehk meil on tegemist tegelikult kahe sirgega ja selle võrrandisüsteemi lahendamine tegelikult siis graafiliselt tähendab seda, et me joonestame siis koordinaatelestiku need sirged ja leiame nende sirgete lõikepunkti. Ehk siis täpsemalt öeldes küll lõikepunkti X ja Y koordinaadi. Selleks, et neid sirged nüüd koordinaatelestiku joonestada, on meil mitu võimalust, aga kasutame ehk siis kõige lihtsamat võimalust, koostame siis mõlema sirge jaoks tabeli. Nii et näete, siin ülemise sirge jaoks on tehtud tabel ja alumise jaoks ka. Võtame x-i väärtuseks 0, on y miinus 1. Võtan x-i väärtuseks 2, eks ole, näete, 3 korda 2 on 6, võtan ühe maha 5. Alumise sirge korral x-i asemele panen 0, on y 3. Panen x asemele 3, on y 0. Nii, ja nüüd, kuna need tabelid on mul olemas, siis ma saan ju märkida need punktid koordinaateljastikku ja kui ma joonestan läbi nende punktide sirged, siis ilmselt ma näen ka nende kahe sirge lõike punkti. See pilt tuleb selline. Näete, y on miinus x liita 3. Ja y on 3x miinus 1. Sirged on ilusasti ära joonestatud. Lõikepunkt on siin selgelt näha. Ja selle lõikepunkti koordinaadid x on 1, y on 2. Kontrollime. Kui ma nüüd panen x asemele 1, vaatame. 3 korda 1 on 3, 1 maha 2. No sobib, jah. Panen x asemele 1, miinus 1 liita 3, võrdub jälle 2. Nii et tõepoolest selle punkti koordinaadid siis rahuldavad seda võrrandsüsteemi. Ja saamegi kirja panna, et vastus on siis selline, näete. X on võrdne 1, y on võrdne 2, see on võrrandsüsteemi lahend. Ja võin selle vastuse kirjutada ka siis punktina. Nende kahe sirge ühine punkt on siis punkt A, mille koordinaadid on siis 1 ja 2. Nii et kui nüüd lühidalt kokku võtta, siis me peame tegema lihtsalt sellise asja, et me peame koordinaatelestiku joonestama kaks sirget ja leiame siis lõikepunkti ja leiame siis selle lõikepunkti koordinaadid. Nagu te nüüd isegi väga hästi võite aru saada, siis selline lahendamise meetod ei saa olla kuigi täpne. Noh, täpseks osutub ta vaid sel juhul, kui meil tulevad täisarvulised koordinaadid. Nii pea, kui need koordinaadid on kümnend murrulised, siis me anname juba sellise visuaalse hinnangu ja kontrollime, et kas nii enam vähem klapib. Sellepärast graafilist lahendamist väga tihti ei kasutata. Või siis selliste võrrandsüsteemide puhul, kus mõni muu meetod kindlasti siis ei tööta hästi, aga lineaarvõrrandsüsteemi korral loomulikult on meil neid teisi meetodeid piisavalt palju. Vaatame edasi. Võtame siis sellise võrrandsüsteemi, kus näete, ühest võrrandist on meil Y avaldatud, aga teisest ei ole. Me võime muide teha täpselt samamoodi, et avaldame siit alumisest võrrandist Y-ki, ja siis lahendame täpselt nii, nagu me tegime eelmise ülesande lahendamisel siis. Aga me ei pruugi seda Y-i avaldada. Näete, ülemisest võrrandist panen X asemele 0, Y on miinus 1, panen 2 on 5. Aga siin ma midagi ei avalda, panen lihtsalt X asemele 0 ja ma kohe näen, et Y peab olema 5. Kui panen Y asemele 0, no siis ma loomulikult näen, et X on 5. Nii et mul ei ole tarvis siis Y-it siit avaldada. Loomulikult punktid on olemas,
teeme koordinaat teljestikku, märgime need punktid teljestikku ja joonestame sirged. Ja vot nüüd ongi siis tegemist sellise juhtumiga, kus me peame siis nii-öelda silma järgi vaatama, et mis see lahend olla võiks. No tundub, et x-i väärtus on 1,5 ja y-i väärtus on 3,5. Ja kui me neid kontrollime, asendame siis x-i 1,5-ga, vaata, mis juhtub. 3 korda 1,5 on siis 4,5. Võtame sealt siis ühe ära ja värgi 3,5 klapib. 1,5 plus 3,5 annab mulle kokku 5, nii et näete, selle punkti koordinaadid rahuldavad siis mõlemat võrrandit. Ja järelikult me oleme siis vastuse õigesti kätte saanud. Nii et x on 1,5 ja y on 3,5. Ja punktina, kui me paneme kirja, siis tuleb, näete, niimoodi kirjutada. Nii et midagi väga huvitavat siin tegelikult ei juhtunud, et see punkt või õigemini siis selle punkti koordinaadid olid üsna kergelt siis siin tuvastatavad. Vaatame edasi. Võtame siis sellise võrrandsüsteemi, näete, kus mõlemad võrrandid on nüüd antud niimoodi, et kumbagi tähte siis x ja y-it ei ole avaldatud. Aga me ei avalda ka. Nii. Kas on pandeemiline laiskus selle põhjuseks või lihtsalt mingi muu põhjus, me ei oska öelda, aga igal juhul ei avalda. Kangekaelselt. Paneme x asemele 2 ja vaatame, mis me siis saame. Viime selle 2 üle. Tuleb 3y-it, on 3y on 1. Paneme x asemele 5, saame y-i väärtuse 0. Nii et näete, meil ei olnudki mingit põhjust sealt x või y-it avaldada. Alumise võrrandiga paneme x asemele 0, on y-i väärtus miinus 3. Paneme x asemele 3, noh näete, tuleb juba siis miinus 6 siia, viime üle, tuleb 6. Uuest lahutame 3 on 3, nii et y on 3. Saamegi natukene peast arvutada. Märgime need punktid koordinaateljestikku ja joonestame need sirged. Lõikepunkt, näete, koordinaatide x on 2, y on 1. Ja nüüd loomulikult jällegi kontrollime. No paneme siis x asemele 2, y asemele 1. X on 2. Y on 1, siit tuleb 2 ja siit tuleb 3, kokku on 5, sobib. Siit tuleb meil miinus 4, liidame ühe juurde, alles jääb miinus 3. Nii et selle punkti A koordinaadid rahuldavad seda võrrandsüsteemi. Jällegi vastus olemas. Nii, aga me vaatasime nüüd praegu neid variante, kui siin kaks sirget lõikuvad. Me teame ju, et tasapinnal kaks sirget võivad olla ka paralleelsed või ühtivad. Nii et vaatame ka siis selliseid võrrandisüsteeme, kus tulevad natukene teissugused pildid. Kõigepealt võtame, näete, sellise võrrandisüsteemi. Y on 2x miinus 5 ja miinus 2x plus y on miinus 8. Koostame tabelid. Nii et nüüd ma enam ei hakka pikalt jutustama, kuidas need tabelid on saadud. Väga selge on see, et need on saadud arvutamise teel. Nii et asendan, näete, x-i mõne sobiv arvuga, arvutan y-i. Asendan x-i siin alumises võrrandis samuti mõne sobiv arvuga ja arvutan jälle välja y-i. Või panen y-i asemele mõne arvu ja arvutan x-i. Täpselt võib ka vastupidi siis teha. Punktid on olemas, joonestame sirged ja näete, et kaks sirget on paralleelsed. See tähendab seda, et mitte kunagi need kaks sirget ei lõiku. Ja no loomulikult me oleks läinud väga kiiresti, kui me oleks viinud miinus 2x üle. Me oleks saanud 2x siia, siia ka 2x. Mõlema sirget tõus on 2, järelikult on sirged paralleelsed, sest all koordinaadid on ju erinevad.
Nii et paralleelsed sirged ei lõiku, järelikult sellisel võrrandsüsteemil lahend puudub. Nii, ei ole lõikepunkti neil kahel sirgel. Ja nüüd on veel üks võimalus. Need sirged pesitsevad siin üksteise peal, ehk tegemist on ühtivate sirgetega. Ja vaatame siis, näete, meil on selline võrrandsüsteem. Teeme tabelid. Tabelite tegemist tõepoolest enam ei selgita. Piisavalt palju seda juba räägitud. Punktid olemas. Teeme teljestiku. Joonestame need kaks sirget. Ja oma suureks rõõmuks või siis õuduseks me avastame, et kaks sirget paiknevad üksteise peal. Või õigemini siis teine teise peal. Ja meil on ühiseid punkte lõpmata palju. See tähendab sellel võrrandisüsteemil. On lahendeid lõpmata palju. Ja me võime siis kirjutada, et kõik punktid, mille koordinaadid on x ja 2x miinus 5, kus x on suvaline reaalarv. Saame siis näete terve sirge täie punkte. Kõik need punktid on siis selle võrrandsüsteemi lahendid. Nii et lahendid lõpmata palju. Ja ega siin rohkem nüüd mida huvitavat teile kõneldada sel teemal ei olegi. Nii et aga kuna midagi huvitavat enam rääkida pole, siis ma lõpetan oma jutu lihtsalt ära. Ja kohtume siis mõnes järgmises tunnis, kus on võib-olla mõni huvitavam teema. Aga selleks korraks siis kõik. Kohtumiseni. Soovin teile kõike head.